Sopé min ai. Sopé. Odokké sopé gíla kapé mésudung? Mane sopé gíla sé Lepong Bonomali émnam dolu sé, sé Ali Aye Lígang. Hello, Mising réngam appíng kumríksudung ngok sirok anu video sopé. Odokké siro aipé mépopénamé siro sé ngolukké sé Mising homaj sok ngolukké Ali Aye Lígang utsob ngolukké sir bottarupé patiyé. Mane dolu dolu lok angkanopé appíng happy Ali Aye Lígang émna patidung bottarupé. Odokké nolu hé video sém skip mapé katoka, end pé sé ngoluk Ali Aye Lígang sé kapé idakji nolum dekhai bipé émna médung, katok sar. Sido odokké ngolukké Mising murong goram dak sém Mising ukumé ngolukké sido kangkanopé mopína létak sido. Odokké sé tasu ké ngolukké sé mapo tona dak pora ko odokké sé odokké ngolukké parabé émna Misingpé sé ngolukké parabé odokké sé méram méram sé odokké ajjouko leterang émna odokké sido, ngolukké amni pik gonnanné, apik gonnanné odokké sé dé ukumé talé sé gísala dung ukumé motel odokké dekhai dung émna dung. Sé ngolukké murong ukum dé kato. Dé konang yame mímbíré mane gísala dung talé dé. Odokké supak sé ngolukké dém aro, odokké ngolukké dém dekhai bigela supak ngolu sé, ngoluk dolu rikong dé, Bonomali émnam dolu dé goganna dung, émpila ngo konto ko video to bikap kita ngolukké kapé kapé iduji. Odokké ngo odin gímén dak sida, odokké hi émna kita. Hi. Odokké nolu video sém katil luto, and katil luto, odokké supak dekhai bitiye. Tadi ko pakdakji ngolukké kapé kapé gíl kapé patiduji, odokké appíng Mising réngam ludung, appíng kangkanopé sappola, yurman soman toka, happy Ali Aye Lígang, lédu pon lako, katil luto dekhai bi. Odokké supak ngo gípíla gídung dekhai bi kalu toka. Odokké supak gípíng ara gíl gídak so odokké sé Bimolguri Panchayat odokké Dhakuakhana Block Chief Councillor odokké Hirmoni Doley sir mésin ríksuto, mane bí bakon bi ludop kadung. Odokké supak bím bingam mogela ngolu sé ako bím taiye, odokké nolu katil luto. Asiném ngokkolopé tolík bilangka émna ngo ngok palorpé lugela nolu appíngé kangkanopé sémpé lodípé kérélakpé sé Lígang sém lígla duladopé aru atí atí dolu sumyo bomnam dolung koin ager agom kosin, appíng lékop tura dunam lusing kamun sunam kosin. Édém sin mane lékopé il dula dulang. Silokolokke Isor Hirmoni mé, édémpé gímura gíyara imura siyara dunga. Odokké supak ngok sé ngolukké Dimolguri Panchayat sok Dhakuakhana Block sok odokké ngolukké chairman, Hirmoni sir mésin ngolukké ríksuto, odokké bímsin ngo tatpopé émna médung, odokké nolu ka:toka ngo tatpopé bím. Ka:to. Sir, odokké sopé minai? Sopé. Odokké sopé gíla kapé mé:sudung? Mane sopé gíla sé Lepong Bonomali émnam do:lung sé, sé Ali A:yé Lígang líggo didung, sé Lepong Bonomali do:lung sé, do:lung sok tani takam appídé mane so gíkumsula ngolu ka:béksudung je appídém so ríksudung. So Ali A:yé Lígang sé ngolukké Krishi Bhittik Utsob sé Ali A:yé Lígang sé ngolu aliyém légodda, ngolu amliyém píggodda. Odo amli ali légot sé ngolu popé ngolu sémpé, mane dumdum lupi mandilla inam ngolu agídí ka:bima, tothapi tu ngolu 2000 sondok lédok ngolu sémpé do:lung do:lung lo ngolu sémpé yakkumsugela ngolu sémpé lékopé ngolu Ali A:yé sémpé líggonnam ngolu lékopé ka:békdung aru agoddo popé ngolu érang éranglo ngolu gíla ngolu gumraksonam idungai, supak ngolu érang érang gíla gumraksonam itokumang ngolu. Sémpé roki sé ngolu etai ngolukké hubida hoise. Ngolu agoddo ngolu gore gore ngolu gumraksodak do ngolukké 2-3 din ko lagidungai. Odo ngolukké poriné omma lokké ba ngoluk ari sing nama ngolukké aipé ngolukké ngasoda dungai. Supak ngolu lékopé 1 din 2 din do ipagla ngolu sé Lígang líggon inam sé ngolukké lomdanna inga buara ngolukké khubei mane olop hubidhajonok hoise. Odokké sé ngok channel sok joriyote Mising réngam okko émna lukumna marana sé. Sé ngok channel sok joriyote Pupul Official vlog dang. Sé Pupul Official group, sé group sok joriyote ngo eta kotha kobo bisaro sé, group sé royam popé sémpé do:lung lok okkoi lendaggom, édé lennam kídém sé bí lodipé nolum léngkanna dubiyé, aru sé léngkanna dubinam sém réngam appíngé mélíksula, appíngé like, share, comment bibipé lagidang émna ngo réngam nopé ngo kumpa. Odokké sémpé sin na, odokké sé appíng mane Sodiya tokké Buruli bopé Mising réngam atu appíng Mising atu dungai. Buluk légapé okko émna no lupénam éran je kapé patipé, sémpé ya. Sodiya tokké Buruli bopé ngolu Mising réngam duténg émna ludagai, supak ngolukké Guwahati bopé in. Ngolu supak asolote lekké ngo Sodiya tokké Buruli bopé ngolukké nite monam in kadungai. Odokké supak Guwahati bopé ngolukké, Guwahati pé sin ngolukké 400-500 ko do:lung itimodhye lendung. Odokké ngolu sé channel joriyote eta kothai ngo ahban jonabo bisarisu sé ngoluk Ali A:yé Lígang lígot sé ngolu sémpé ngolu aík meeting Mising sok Krishi Bhittik Utsob sé ngolu appíng gurutto sohokare ngolu appíng je so mane bibhajon sristi nokori pelai appíng lékopé mane do:lung hisapé appíng lékopé ngolu sé lígot ager sém gerpé lagidag émna ngo so iyar joriyote ngo ahban jonaisu. Odokké sir, time inampé thank you. Odokké sir. Odokké bye bye, bye bye. Odokké supak, odokké ako ngo sé Lepong, odokké Kotalguri émnam do:lung sopé sin ako ngolu gídungkung, odokké supak bulukké donam tínam probo solipé émnidung, odokké ngo bulum dekhaipé émna odok nolu ka:tílo toka supak dekhaibi. Supak odokké sé ngolukké sé apong dipé émna ilung, odokké sé ngolukké aran dopé émna ilung, odokké sé ka:to, odokké sé appíngé, odokké ngo supak dekhaibi ya. Odokké nolum appíngém taiyéku. Ka:to. Odokké sé Lígang ikodé. Sé ngolukké atula ngolukké péné atula dé sé odokké sé ngolu. Odokké appíng ka:to. Sé odokké dopé émnidung, hai émnito appíngé. Ayo, ayo, ayo. Apor kapida? Dupora ei. Odokké donam okkom ita? Egajin ei, odokké dekhaibi ka:to. Dupora ei tini dagiye. Dupora ei. Ka:to. Apu, tu raon dan gela. Dupora ei apu. Dupora, dupora, dupora. Odokké donam okkom ita? Egajin ei. Ka:to. Egajin ei. Sé. Sé sin odokké yame gíala sé borolangé mane. Bulukké mane okolokin ba kamala sé gía ménna tílung. Ka:to. Sé anniko. Sé apot kapida? Apong 1 nombor apong, apa lagi ma bo. Típo dai. Kapé? Ekdom típo. Ayo dai. Kapé? Tílík dumai. Odokké supak sé aran sin ngo dekhai biye kato. Sé odokké. Sé action ap kato gainda keriang kolo émpé adin pulat ko dopé mane kele tak supak sé apuna ngolu batte mane edin ko ngolukké ayop doye ku botte photo sin nolum dekhai biye ku odokké supak sé ngolukké émpé dogap podung sé kato Lígang sok mane longo sé ngolu ajak dogap podung sé émpé odokké kato adin pulat tara do dokanora. Odokké sé ngolukké oying ké na dé sidé dé, sidé odokké bésin apo tíla sulang kolo. Sé. Ani pak sé mane bulu. Gorom gorom nadung kato. Sé odokké ngolukké apongém tinggel mane ajako sé enjoy ladung kato. Apíng sé. Odokké sudak video sé sogolo genyébong kapé katon appíngé comment bolo bilangkuka. Odokké channel sém sékai notunpé gadumílo like, comment, share líkbipénam imit panyoka. Sa régama Mising régam, írroi Mising régam toriyariyé, sa régama ipai.